Mi nombre es Camila Alejandra Pardo Ruiz, del curso Salud Oral. A continuación hablaremos de la enfermedad del bruxismo. El bruxismo es un hábito o una parafunción en la que se aprietan los dientes y se contraen los músculos de forma involuntaria, con movimientos hacia adelante y hacia atrás. La mayoría de veces, pues esto se presenta durante el sueño, en las noches, pero también se puede presentar en el día, en la vigilia. Esto quiere decir cuando la persona está despierta. Con cuyo origen se encuentra en una disfunción del sistema nervioso central. Esta afección está relacionada con la hiperactividad de los músculos elevadores de la mandíbula. Los órganos afectados a nivel bucal se encuentran los dientes con unos bordes irregulares, la pérdida del esmalte de los mismos tomando un color amarillento, las fracturas de las piezas dentales, la sensibilidad al frío y el calor, la inflamación y recensión en las encías. De pronto también el rechinamiento en los dientes y la dificultad y el dolor para masticar. A nivel corporal se presenta el dolor muscular en la cara, cefalea o dolor en los oídos. Las molestias en las articulaciones, tempomandibulares, la tensión cervical, el insomnio, el mal humor y la tensión general. Los tejidos que afecta el bruxismo están asociados al campo de la periodoncia, pues no son muy frecuentes, pero en algunos casos está el ligamento periodoncial, el cual ayuda a sostener el diente dentro de la encía, y en algunos estudios pues se ha asociado dentro del bruxismo cuando hay un ensanchamiento de este ligamento. La resección de las encías, se hace una presión ejercida sobre los dientes, lo que puede provocar una aceleración para enfermedades periodonciales, como la retracción de las encías. En los músculos están las miopatías o los daños musculares. Esto es cuando se ejerce la presión y la actividad en los músculos, lo que puede provocar unas lesiones o una hipertrofia en los músculos. También puede generar hipersensibilidad y dolor. Los tipos que se presentan de bruxismo están identificados como el de apretamiento, que puede ser céntrico. Este se produce al apretar los dientes en una posición determinada mientras hay contracciones musculares. En este caso no se produce ningún desgaste en la dentadura. Defrontamiento o excéntrico es cuando la persona padece fricción de los dientes, produciendo una contracción o relajamiento de los músculos de manera alternada. Este es un tipo pues de bruxismo que sí produce un desgaste dental. Mixto, cuando se combina ambos tipos de apretamiento y el de frotamiento. Diurno está relacionado con hábitos como de apretar los labios entre los dientes o morderse las uñas, o entre otros. Nocturno se presenta durante las horas del sueño. A la mañana siguiente generalmente causa un cansancio muscular. Diurno y nocturno se presenta cuando el paciente pues ya tiene una patología crónica, donde alterna constantemente el movimiento diurno y nocturno en los dientes. Los signos y síntomas, tenemos el rechinamiento, apretamiento de los dientes con un sonido fuerte, dientes aplanados, fracturados, partidos, flojos, esmalte dental desgastado, mayor dolor o sensibilidad dental, músculos de la mandíbula cansados o rígidos, mandíbula trabada que no se puede abrir ni cerrar, dolor e inflamación de la mandíbula, cuello, rostro, dolor similar de oído, pero que es un poquito más en cuanto al dolor muscular, el dolor de la cabeza que comienza en la sien, lastimaduras por morder la parte interna de la mejilla, alteración del sueño, alteraciones de la articulación tempomandibular. Las causas de este bruxismo se categorizan en dos, que son la primera, los factores periféricos o morfológicos. Se refieren a una mala oclusión dental, unos dientes desalineados, pues aunque esta no es una de la causa más habitual o común, pero hay en casos que sí se puede presentar.
lo que puede producir dolores articulo-tempomandibulares. Los factores centrales, los cuales están relacionados con la actividad neuronal y se dividen en fisiopatológicos y fisiológicos. Los factores fisiopatológicos, pues en este caso en el bursismo, es las alteraciones del sueño, a su vez en la actividad neuronal. Esto pues no permite que la actividad rítmica de estos músculos sea la adecuada y se genere una actividad involuntaria. Los factores psicológicos del bursismo son asociados a factores como el estrés, la ansiedad, el estado de ánimo, las emociones, aspectos socioculturales como la satisfacción laboral, el estado civil, la educación, la cultura, el nivel económico. Y pues en estos tipos de factores son las causas más comunes del bursismo. Y pues son las que con el tiempo van agravando un poco más la enfermedad. Existen varias enfermedades que provocan el bursismo por ser una enfermedad, una patología inicial, como lo son el Alzheimer, el síndrome de Rett, el síndrome de Reuter, el de Parkinson, la epilepsia. El tratamiento que se tiene para el bursismo es pues como primera medida el control del estrés y la ansiedad, los cambios de comportamiento, practicar el buen posicionamiento de la boca y la mandíbula. Una biorretroalimentación es un método que se utiliza con equipos de control para enseñar a controlar la actividad muscular de la mandíbula. Las férulas y protecciones bucales, estos pues están diseñados para mantener los dientes separados y evitar el daño causado al apretar o rechinar los dientes. La corrección dental, en algunos casos, pues cuando la patología ya es muy grave, pues se tiene que acudir a un odontólogo para que pueda realizar la remodelación de los dientes que se han partido, se han quebrado con esta enfermedad. Los medicamentos que se pueden utilizar o que son empleados son los relajantes musculares, inyecciones de toxina botulínica, los cuales pueden ser muy útiles en un bursismo grave que no responde a ningún otro tratamiento. En algunos casos se utilizan medicamentos para la ansiedad o el estrés, los cuales pues se dejan recomendados para un corto plazo, como lo son los antidepresivos. Muchas gracias.